Der Sarah sei preißischer Unki werd widder gut mit seiner Houchzeiderin un sie mechten z Lansing heirern am Standesamt bei der Rosi. Es Zwiefel hat recht Kreizweh un schlickt a ganz a starke Medizin. Der Rolli als Ex-Stiefvader iwwernimmt die Bürgschaft für en Flori. Sei preißische Gspusi führt zwo Preißen durch Lansing un redt dabei a ganz a kreisligs zugrosten Boarisch. Awwer die Preißen taugt des recht. D Uschi kauft sich a Korsett un probiert's an, awwer danach kimmt's nimmer außer, weil's z forst is dafür, un muss den ganzen Tag damit umeinander laufen un kann kaum schnaufen, bis ihrer sei Alder auf d Nacht außerhilft. D Sarah bstellt für en Wirt a Wildfleisch, awwer des is a so a zacher Bani, dass man net essen kann. Un drum kriegen eahner Gäst statt dem a Rindfleisch vom Berli. Der Tina sei Ex mecht widder a Rauschgift dachin. Un sie tut so, wie wann's dabei mitmachen tät. Awwer hintenrum verpfeift's eam bei die Schandi. Wie's nachher so weit is, zieht er en Revolver un sie werd vor en Schuss gestraft un er werd einkastelt. An Gregor sei preißische Stieftochter iwwerredt eam, dass er seine Einkaufzetteln net mit der Hand schreibt, sondern a Sach mit em Handy bstellt. Un drum bstellt se sich heimlich glei 20 Pfund Kaskucheneis. Des kimmt awwer auf un drum werd's von eam recht gpflanzt dafür. Der Kathi sei Franzlbier mecht en Preis gewinne un des werd im Netz iwwertragen. Awwer wie's grad spannend werd, bricht ihr Handysignal zamm.